Ḥekkun-d akka zik-nni ɣef yiwet n tmurt, llan deg-s sin imusnawen, yal wa yekreh wayeḍ, yal yiwen yeḥqer tamusni n wayeḍ. Yiwen deg-sen ur yettamen ara s Ṛebbi, c'est-à-dire c'est un athée. Ur yettamen s uxellaq, la s igenni, la s win izedɣen di lqaɛa. Ma d wayeḍ ur yettamen s tinna la ilaha illallah waḥdahu la carika lahu. Yumen s ddunit, yettheggi aɛwin-ines i lǧennet. Yiwwas, sin imusnawen-agi mlalen-d di ssuq, yal yiwen s lexwan-ines d wid i t-yeṭṭafaren, parce que yal yiwen deg-sen yesɛa les fans-ines. Wa yumen parce que yumen, yernu yerranǧi-t lḥal, wayeḍ yumen parce que ur yessin ara, ur yeɣri ara, alors ttkellixen fell-as lexwal-ik. Ihi, yal yiwen seg imusnawen-agi ihedder, yettsuɣu akken ad iqenneɛ wid-nni i s-d-isellen d wid i s-d-yezzin. Winna yettamnen, ittgalla s Ṛebbi belli ḥala netta i yellan d Ṛebbi, i d bab n lqaɛa, d netta i d sselṭan igenwan, d netta i yettellin tiwwura n lǧennet, d netta i iḥekmen kulci. Ma d winna ur yettamnen ara, ittgalla s tmusni d wayen i d-tjurreɛ ddunit, belli tacmat-agi umi qqaren Ṛebbi ma yeswa frank. Iqqar-asen belli ddunit tlul-d s yiman-is, seg yiman-is. Ma d tarwiḥt-agi, d tuccḍa i d-tecceḍ i tmusni, c'est-à-dire c'est un accident. Lḥaṣun, yal yiwen iqqar-as d idawen-iw i yewwan. Yefra ssuq, tekfa ṛṛeḥba a sidi, bḍan lɣaci am ibawen ɣef lluḥ. Yal yiwen yeqqel s axxam-is, deg wallaɣ-ines ilmed-d tamusni tajdiṭ. D acu kan, winna i s-yeqqaren belli Ṛebbi-agi ulac-it neɣ d tacmat, yewweḍ s axxam, icucef, yersa-d aqendur d acebḥan, iruḥ ɣer lǧameɛ, yettẓalla, yessutur di Ṛebbi akken ad as-yeɛfu u ad as-yesseɣfer ɣef tuccḍa-agi yecceḍ d ddnub i yellan ɣer yiri-s. Ma d winna i s-yeqqaren belli waḥdahu la carika lahu, yewweḍ s axxam, iṭṭef ddin n Ṛebbi d tektabt-nni n lḥif, taktabt-nni n Leqran, icerreg-itt ɣef sin, iḍegger jeddi-s ɣer tmest, acku yuɣal tura ur yettamen ara la s Ṛebbi, la s ddin n Ṛebbi. Yella di yiwet n temdint akkenni, tura tagi zik-nni, acku tura wwḍent-d tmusniwin tijdidin, ur tent-id-nettaf ara akka ula di tirga-nneɣ. Iban, tura ulac timucuha, ulac sselṭan n lmejbada, ulac. Ihi, di yiwet n temdint akkenni, yella deg-s yiwen n sselṭan yerwa leɛqel. Yessen, yefhem, yeɛqel d ayen kan. Lɣaci n tgelda-ines, neɣ le royaume-ines, ttagaden-t parce que d argaz d aḥeqqani, yernu akken i qqaren akken imezwura, win iteddun deg ubrid n tidet, lḥeqq n wayeḍ ur t-itett, di leɛmer-ines ad yagad. Di tgelda-agi, yal wa iṣaḥ-it-id umur-is. Agellil yečča yefṛeḥ, amerkanti d waketṛayen. Lɣaci akk feṛḥen, yiwen ur icektay ixuṣṣ-it kra. Wa ur iɣelleṭ wa, wa ur iḥqer wayeḍ. Ilemẓi s wazal-is, tameṭṭut s lqedr-ines, argaz s trugza-ines, s lhiba-ines. Ma d win yettqelliben ad icewwel neɣ ad yexreb annar-agi n lehna irekden deg wulawen n lɣaci, ad t-id-iṭṭef sselṭan, ad t-yegger ɣer lḥebs, ad yerr fell-as tiwwura. Ma d ayen d-icudden ɣer temsal n berra, ur sɛin aɛdaw, ur ten-id-yettaweḍ yiwen, ur kkaten yiwen. Di tlemmast n temdint-agi, neɣ di tgelda, yella yiwen n lbir yesɛa sebɛa qamat seddaw tmurt. Aman-is d izedganen, ṣfan, ttarran-d tudert ula i win yemmuten. Lɣaci n tgelda akk seg-s i ttagmen, ama i tissit, ama i usewwi, ama i tebḥirin, ama lecɣal nniḍen t-ixeddmen yal ass. Ula d sselṭan d lwacul-ines seg-s i ttagmen. Ad ruḥen akka abrid i 15 n yum, ad d-ččaren ikampuren-nsen, les jerricanes, tibidunin, ibidunen, parce que ḥala wagi i d-ijemɛen aman, wiyiḍ akk neɣ lebyur nniḍen ulac deg-sen aman, ttɣaren. Lbir-agi yellan di tlemmast n tgelda izga yeččur d aman, yernu akka qqaren akkenni sɛan ddwa ḥellu. Yiwen yiḍ, akken i s-qqaren akkenni iḍ ideg i seglafen ara yeqjan neɣ yiḍan, teffeɣ-d Lla Zehwa, Lla Zehwa m iḥeckulen. Terja almi d asmi i d-yewweḍ wass-nni ideg yekmel waggur, skeɛwiwen wuccanen, tewweḍ-d ɣer zdat n lbir, telli-yas tawwurt, wis acu uḥeckul-nni i d-texdem, tezzuzer-it ɣer daxel. Terra fell-as tawwurt, terfed aɛenqiq-is s igenni ɣer waggur, teɣra fell-as s ttehjija, tenna-yas: "Ay aggur yettwanasen uḍan, yesren izem d iẓiwec, nnig n wass-a ad ggugmen yiḍan, win ten-yeswan ad yedderwec." Uccanen skeɛwiwen, iqjan ggugmen. Azekka-nni ṣṣbeḥ mi d-ttagmen medden, s kra n win yeswan di lbir-nni yezleg ṛṛay-is, wa iɣerreb wa icerreq, agdud merra ileḥḥu marche arrière di lmux-ines. Ḥala sselṭan d lwacul-ines, acku nutni sɛan cwiṭ la réserve neɣ le stock n waman de côté. Wama agdud-ines, dayen, idfeɛ lekwaɣeḍ-ines, tidderwect tuɣ amkan di tgelda, akken i s-tedɛa Lla Zehwa m iḥeckulen. Akken yebɣu ihḍer-asen-id sselṭan, walu, hḍer neɣ qqim, lehḍur-ines ad kecmen sya, ad d-ffɣen sya. Ma yettwaɣ leɛqel n wegdud, ur k-infiɛ yiles aẓidan, ur k-id-tqadda la tmussni, la walu. Ma tekker-d tḥemmalt n wegdud, la ddin, la lqanun, la ddustur ur ten-id-iḥebbes ara. Ruḥ ad ten-id-terreḍ tura keččini ɣer leɛqel-nsen, tura keččini ma tzemreḍ s tmussni-inek, ruḥ ad txedmeḍ kra. I tazwara, sselṭan ur yumin ara belli seg waman-agi n lbir i d-yekka akk uxettar-agi. Ddan wussan, qqlen ula d at wexxam swan deg waman-agi n lbir, parce que, akka i wen-d-nniɣ akken, ulac lɛinṣer nniḍen tansa ara d-agmen. Agdud akk yemxell tura, ula d at wexxam ur ten-tezgil ara tyita. Ma d sselṭan, teqqel-as twenza ɣer deffir. Kul ass, kul ass xeddmen-as lkarnaval dinna di tgelda. Akken yebɣu ihḍer-asen ur yettɛedday ara wawal-ines. Lɣaci deg iberdan neɣ deg yexxamen, ad sen-tesleḍ kan qqaren: "A lweqt ay ṣaren, aḥeqq Ṛebbi ar yedderwec sselṭan-nneɣ. A wellah, aḥeqq Ṛebbi ma yeggra-d unẓad deg-s. Ay atmaten, tlaq la révolution. Amek akka ad nsemmeḥ ad ittray fell-aneɣ wergaz itxetxen? Ay, ilaq ad nesbeddet yiwen yesɛan leɛqel, mulac ad terwi fell-aneɣ nekni." Avec le temps, sselṭan imi iwala yennulfa-d ugejdur di tgelda-agi-ines, yeqqel yumen belli d aman-agi i sen-ifkan axettar. Ameɣbun ad ten-id-yejmeɛ, ad sen-d-isefhem belli ḥala netta i d-yeggran yesɛa leɛqel deg uxxam-agi, parce que ur yeswi ara deg waman-agi n lbir. Ad sen-yeqqar: "Kunwi yezleg ṛṛay-nwen, alaxaṭer tettwaɣem, tettewtem, teswam deg waman-agi n lbir." Lɣaci ad s-qqaren: "A wellah ar c'est trop tard, ma iɛawed ad yerr aqerruy-is ɣer lqebla. Ur neẓri d acu i s-seččen deg uxxam-ines. Tura iɣil medden akk drewcen." Umeɣbun. Ur yehwan yernu, ah, d argaz lɛali, argaz-agi-nneɣ tura iruḥ deg-sent ad iɣil d wiyaḍ i iderwḍen. Ttɛeddayen wussan, tugi ad d-tas tegnit n lehna. Simal ihedder-asen, itteɛraḍ ad ten-id-iqenneɛ belli deg-sen i tella twekkiwt, parce que swan aman n lbir, nutni yettamɣur layas deg wulawen-nsen. Qqaren-as kan: "A wellah ar bqa ɛla xir, tura limer ad slen s yis neɣ slaṭen n tmura nniḍen, ad ṛwun fell-aneɣ taḍsa. Yerna tamurt iḥkem win yedderwḍen, yeshel ad s-tkecmeḍ. Kker ay agdud yeṭṭsen, kkret a lɣaci, kkret, acu tettarjum uqbel ad naf iman-nneɣ seddaw uzaglu n wiyiḍ?" Almi d asmi iwala sselṭan belli mačči d kra ara d-ireqqeɛ neɣ d kra ara iqenneɛ, ikker-d akka taṣebḥit, iffeɣ-d ɣer tlemmast n tgelda, lɣaci akk ḍefren-t-id, yewweḍ-d ɣer lbir-nni, zzin-as-id. Yeffi-d, yeččur-d abuqal, yeswa seg waman-agi i yeswa wegdud-ines. Yeswa ahat qrib litra ɣef yiwen n nnefs. Dɣa yedderwec. Dɣa yedderwec ula d netta. Tilawin serrḥent i teɣratin, les artistes ffɣen-d s ugerbuz d lɣiḍa, fkan-d lɣaci izgaren, zlan-ten, xedmen lewziɛa, agdud yefreḥ, ggujlen imeɛfan, qqlen-d waman ɣer tliwa. Yefreḥ wegdud, dayen ass-agi yeḥla sselṭan-nsen. Ad d-teddun deg ubrid ad qqaren: "Ass-agi d lferḥ-nneɣ, yeḥla sselṭan-nneɣ, taɣzi n leɛmar i sselṭan-nneɣ, taɣzi n leɛmar i sselṭan-nneɣ, taɣzi n leɛmar i sselṭan-nneɣ." A xedmen tameɣra sebɛ yyam u sebɛa lyali, agdud yefreḥ, sselṭan yefreḥ.